Guttore, lavoro. Ah, Portasse per ti cibito am vocale aliquantum dissimilis, non è? ita di quant ita valde dissimile quod videtur sicut nasus est, non ut soleo Ita. dicere apertus est, ergo nunc ab salurgia. No, no, ut credo est potius feblis, no? Qui a quod minum videtur hic ubi ego nunc sum domi, e in montibus nives ciderunt, non multa est, se ciderunt, ergo mentem facile intelligis hic esse frigora, non maxima, sed certe maiora, quam ea qui erant et sunt ubi ego fui, non è in America Meridiana, Ah, ergo ergo, anco bre. Ah, ut ergo, mi nunc sunt videtur indecisi. ita pallum in montibus, non magni, sed Ah, in aliquid in multibus, ergo, non montibus. in... Sed Ita. multe sunt prope, sunt circum ipsum oppidum. Ergo ut credo et propter longum iter, et propter discrimen aeris Ita. factum est ut in morbum inciderem. Iam Ergo, aerie ut verum se fatiar aliquantum laboratam. furtasse mox ad suesces, non è. Ah, procul dubio, et ut spero Ita, se mox den melius me avevo. poscom ad suesces den erunt, comur dicam, den erunt allurgia, den habebis amor. Ita, ita, sempre aliquid Ergo, est quod erit furtasse moretas facit. amus quo cum pluries aggrotasti. Verisimiliter, Ita, ego quamquam non lo habere ad urge sic ut anno preterito, sed Vemini. ego ero paratus atque habeam tissu. Ah, Mapulas, mapulas. Bene, vide, ita, me pudet vide, quod. aspetta. Ita video. No, non paucas habeo mappula sut vides. Ita paucas, non paucas, sed ita me pudebat quod miro in modum aegrotavi habi allurgia. Ah, neque tu culpandus es, immo, allurgia te tenuit, Ita non cum ergo. culpandus, sed melius potui, comum lo dicam, tu iam nihi dixisti olim. Me pudet quod modo quo allurgia patiebar fuit mirum. Ah, sed tamen, ut spero, o canno non ita molesta, tibierit, Ut immo spero, spero, et ex opto, sit non tibi dum molesta. ai grotum. Ita, sed non dum sunt magni li calores, non è? Neque es pollinum an. Ita, ne scio come dicator, portasse pollinis, aspetta. Pollinis, ita. Pollen Nomine vivus. Polle, ma non qui vedevo. Qui tu narras, come non è saputo se abent. satis bene se abent. Quinto Tibiam edificio. ravide ego habebo concentum, et Saturni die debebo ludere, non lude, candere fili, ai, ai. Era Candere tennis, fili non è? quis. Ida hic tennis, ides locus ubi sunt Concentus. esquaidam Grex Ita recte edificiorum, dico il pollen quo pollinis neutri generis ut patet terzi con declinazioni ergo pollen in aere pollen ita. ergo debebi scannere quando veneris die Saturni die. Saturni die Que nisi, ita preterito Saturnis die cecini cum Saturni die Saturni die cecini cum grege, quod utiscis singulis diebus lunae tempore vespertino peto scolam fidicularum ides cum Ita. alis hominibus, atque veneris Ita. die peto scolam et magistra sola me solum docet, et non cum alis hominibus. Quando martis die? Quando di? Cum dicitur? Quando di? Veneris die. Veneris die Venerdì. magistra docet me solum, me ludieta vigila, et se non eorum tempore. Et Ita. in lunae die, singulis lunae diebus, illa solet
docere Gregem, quos Lydia, et quidam amici mei. Vita? Ergo Saturni die habebo concentum. Id es singuli discipuli eunt ad canendum coram homines, coram hominibus. Sed que patet omnibus aditus an tantum familiaribus. No, no, omnibus, omnibus. Qui Et dicis iam omnibus familiaribus qui canent, tantum numero discipulis. omnibus hominibus an modo id est poterunt interesse audire vos canentes. Omnes interesse possunt. Et Si quid homo quidam audet potes venire, non... ita voluerit poterti venire. Et quid canes? Ego, ides, vocatur, tibi scribam nomen, ide qui scripsit es Vivaldi. Expect, Est minutus. ita, ide natus es in Italia. Est iter, sit. Fuit. Que Fuit, sit ita, aliquot ita, se circulant. non è Parmae est sepulcrum meus. Certus non sum, sed Dicita, non Thomas est quid... parmensis, ergo Idem, non fuit il est paganini interrogatus. cui il sepulcro mes parmae. Ego, gubernabamus raeda per parmam, atque non vidimus. Ego, Per urbem, ita. ida, quod mi maxime placet Beethoven et paganini. Nicuque. Audivis Cane? nine, Ita, non sed... multum paganini audivis, sed tantum lo aliquot carmina. Unum carmen quod scripsit, unum valdemi placet es... Maxime placet. Come educator. Hoc modo placet. Hoc, se non canam hoc. Ego canam... Aspetta. Ah, inosia. Ita, Ita hoc ora, anam. terzo, Iam uns ravit omai. Sed nescie uterum pater hac occasione me machina cinografum atica exceptur moresta. sit. Ita, quod eolum dies soror mea debebit petere urbem nomine Augusta. Augusta. Ubi est in Georgia? Ita, in Georgia. Ita, ergo, non ho hoc modo es. Bene, ergo, Ita. et illic abet certamen ludendi clavicordium. Eodem die, venes die. Ita, eodem die. Saturni die, non nescit Das, die. ita, nescio cur venit. Dolendum est quod eam comitare non poteri, comitare non poteris, non ne? Ites, non, sed eam comitare non solo, non quod sum scelestus, sed tantum numero quod... Non licet? Nescio cur eam non com... ego non possum eam audire canentem, quod tantum numero coram uno homine solet ludere. Quod ille est iudex. Intelligo sunt Ergo, normae ita, quaedam ambo interant conclavem et observandum. ille ludat coram eo, atque ille iudicat et deinem pos aliquot horas Judicium, nuntiatur ita. ante aliquot horas dicitur quis superet, Ita. and quis victor sit. Ita. Quis Atque ita anno spes. ergo Quis primum est hoc quod est in locis pro come in locis proppe non ma distant fuit Atenis ergo when illi qui pessime hoc explica omnes qui canent clavicordio veniunt ad unum aedificium et
Ili qui venium tadilum aedificium vivunt satis pro pergo, hocum locatur anque. Ed in hoces Ah, vivosti intellego. Sunt vari gradus. ita qui Nuc intellego, non ita, tam ita. procul, atque anno Ita. praeterito Vari nomine intellego, odem usque modo, dicimus. ita nomine usque ad civitatem venit. Ad ita, totius Se no, civitatem se certamen pervenit. tum fuit adius victor, fuit Ita. quidam edein secundus pervenit noebia. Sed Ita, secundum locum. ergo fere fuit optimus in Georgia. Vita, ec certamin, in his certaminibus participes dividuntur iuxa etatem. Ida, non aetatem, sed gradum, exempti gratia. Ah. Non sic ut Italia habemus, sed ego sum in gradu septimo, et Vita. noemia es ni valor in gradu decimo. Artis musice studi. Loquiris de gradibus Numquoque studiorum loquores vitamus, non ita de sunt etate. Ita. Abigella Sì, primo, da ita. pravi se pravi dici Ita, anima grazie adverti, ita intellectus. novissi da cre. Ita, hoc, ita sia. Ah, ergo, Noemi iam decem anno sopram dat arti musice clavicordio ca canendo. Non decemanus, sed Si ite est in fere decimo decemanus. gradu, ita ferem decima, no, quia. Non hoces gradus Ita, omnia scholae. sed singuli gradus, non plus Possum minus me sunt singuli anni, ida possum plus minus. incipere exempli gratia clavicordium candere cum Ita, esse mente hoc intellego, ita. Sed, dico singulos annos, singulos gradus significare fere semper singulos annos, non quia ut ad gradum superiorem pervenias opus est studio plus minus ve unius anni, non? ita, se non Pare, ita. esse clavicordio, Ita, non est de arte anco, musica, ida, non non est de musica, arte metto fos universe. esse de exempli gratia, gradu septimo, hoc possum humanum studio linguam latinam, Ah, no, graecam. quis de studis omnibus, non de Ita arte de musica. volevam hoc dicere de studi somni graecam res logicas Hic in Italia ut perficies studia musica opus est decem annis. ita Quod de studis musicis, quia est scola hui credi dedicata, modo rebus musicis. ita Sed sepe frequentat anc scolam, simul cum scuola, diciamo, cum liceo, cum scuola secondaria, ed est pueri, et scuola musicam, et aliam quandam scuolam secundariam petere solent, simul, nodem tempore. ita. Scuolam secundi ordinis ut aium, d'alterius ordinis, melius quam secundaria. Sed planinte lexi, quid dicas, nunc. Planinte lexi. Eamus ad Ovidium, quid censes? Commodores se abuerunt cum Bene. Ovidio. Est Bene? ah, non bene quod ille est in Ah. exilio, sed bene cum Sed? io sia scrivente de Ovidio. Ah, gaudio. Avuis sine difficultates? Unum tantum moro lineam Unam lineam. ida Non fernum quaedam interessisti. quae minus claru clari fuerunt, sed ut credo mente digre un numero est unum cur non intellexi. Nunc videbimus. Te audio, Iosias. Bene, epistula stat impererata. Vade per illam salutatum. Fida ministra sermonis mei es. Invenies eam aut cum matre sedentem, aut carmina scribentem inter musas suas. Quid quid tamen facit, relinquet, cum scieret te venisse? Quid tamen facet relinquet cum scierit melius quam sciret, vel cum Scieret, sciat. Ah, qui audivi scieret. scieret, audivi, ignoscas. Ite scieret. Ecco, ancora non die Modem. frappasse modo Robertiano. Ad Non est Luisiano. optimus modus, modus tuus Ita, bonus est, non nunc sollicitare. ego nuper collocutus sum cum Matthaius atque Gerardus
non ho visto Ita, né cum Gerardo. Matteo atque Gerardo? Cum Matteo Aperitivo. atque. Aperitivo. Ah, cum Ita. Robus. Ecco, vera dixi Matteo se Gerardus. Ai, ai. Non di lest. Non adiquides quod non usus sum caso ablativo. Bene, nuper collocutus sum cum Matteo atque Gerardo, et nunc Matthaius, qui solebat pruntiatu uti ecclesiastico, nunc solebat uti classico, nunc utitur ecclesiastico, atque idem Gerardus, atque Itane? ida. Ego vero sicut tu facere soles, loqui volo. Ergo, Ah, con Aris Ne. moriosiano. More, no, se tecum no, id non faccio, sed plerunque cum alis hominibus id facere so, id facere solio. Ah, ida, ergo cum discipulis qui. Ita. Tecum non Ecco faccio te qui a intelligere tu posso. in de ab initio quodam suetus es utrique pronunciatus. Non in dea venitio, quod. An cum Fere. unde che manus haberem fuit prima occasio qua revera audivi pruntiatum Eita, ecclesiatum. sed exempli gratia Sed tibi cum quae mi interessantis epizime contigit audire pronunciatum talem ida. ecclesiasticum, ergo aures tuae sunt aliquantum assuete. Hoc dico, non nulli homines nunquam audiverunt, ergo cum iis utor pronunciato tuo, pronunciato restituto, Ida. non tuo, Josiano, sed pronunciato restituto. Ida puntiato Josianus est. Antia ego aspiciebam quastam peliculas atque. Omnino, cum la dicam, Americanius, loque var... Itade? Non, ida, Cur? vera, Americanius, Quid, exempli, grazie? dicebam, tandem marmoria est et vox fuit aliquantulum Ah, intelleo qui digas. ita, et bene, locutus sum more americano, sed et litteram R recte non pronuntiare potui. Ita, Tantumbro quia audiet est alius sonus in lingua materna, in tua lingua materna. potui Ita. aliquid simile facere, sed tenere sicut per aliquot tempus tantumoro breve potui facere atque Ita. non ite tam bene feci Sed nunc satis bene, des nunc non nunc loco sicut percipitur est te es, in des nemo percipita te esse americanum. ida nunc dicunt me italum esse cold fordasse Itad? dopo gae che sicut mexicanus ecquis Sed ite Noemi audiebat i... me legentem latine atque dixit me esse sicut Italorum more Italus. legere. Ita Sed... atque coepi aliquantum loci anglicae sicut Italus. Itane? Ergo male. No, se me sentenze satis bene. Profers Quod litteras Italy latines. Tantumoro persuadeo ne carmina rebus amatoriis docentia scribas. Scribas. Tu scribas, es aliquid post literam es. Anglicae Ah, scribas, Ita. scribas, et italicae scribas. Ita. Sed tu iam auribus distinguis Ita. sensibile pronunciatum, ergo iam manioc est momenti, mercuidem sententiae. Bene, epistula statim pererata, vade per illam Hoc salutato. diximus Ah, etiam inter loco. musas tua, ita? Bene, cum scieret, scierit, Ita? te venisse. Et hoc minus clarum fuit, sine ulla mora interruget cur venias, et quidaga. Nec mora. Quid cum sit venissere linquet mater, nec mora. Quid venias, quidque requiret agam. Sine mora, ego, nec mora. Um,
Ah, requiret. Hic requirere non est quaere sed interrogare. Sine mora, Sed interrogavit, requiret est futurum. nolit lexi cur dixit quid et quidve. Quid, E non quod est critica. etiam significare cur, hoc? No, aspetta. No. Sine mora, interrogabit, quid venias? Ad quid venias? Vel cur etiam venias? Quem ad finem venias? Et quid agam? Ergo, expectas dixistine sine ula mora? Sine mora, ergo, perilla. Ida. Ergo scripsi Cum sine quid te ulam. venisse, relinquet omnia qui actura est, et sine mora interrogabit, quid venias tu littera, ed est tu epistola, ad quid venias? Finem indicatic. Quem ad finem, cur venias, et quid agam, quid ego vidius agam? Ah. Hoc scripsi, sed tantum moro dixi interroget, neque interrogabit. Quia requiret, requirere ergo est futurum. Terze Ita, coniugazioni. sed putavi interroget esse futurum, grave. No, est coniugativus. Bene, dices me vivere, vivere, hoc debemus mutare. Eca? Dices me vivere, sed vivere sicut vivere nolim. Nec tam longa mora nostra male devata. Et tam... Nectam longa... Nec mala ita, nec mala nostra levata esse longa mora, ed est longo tempore. Ah, ergo, è Longa subauditore. mora, ablativus. Non è subauditore. Mala nostra levata esse, subauditur, longa mora, ablativus. Bene. Et tamen ad ipsas musas quas me laeserunt reverti, et in alternis versibus... Quae me leserunt? Quae me Ah, laeserunt? ida, Sunt est. subiectum, non è? Ad ipsas musas quae... Ida, ergo, ego complexus sum istum puerum, ipsum puerum, qui antea me pulsa... Pulsavit, possumus dire. Ah, bene, ergo ipsum puerum, non possumus dire che è ipsum puerum quem. Bene. Quae me laeserunt reverti, et in alternis versibus apta verba coldigo. Dicas, equid pergis artem colere poeticam, et docta carmina non canis more patrio? Nam natura tibi rara dona et ingenium donabit. Hoc ego primus deduxi ad undas Pegasidas. Bene, intellexi plus minus be ordinem sententiae, sed Loquens de cur linea loquitur? devestu decimo quinto. Nescio, inspirio. Ah, Ubi dicite undis Pegasidas. Pegasidas. Hoc ego est ingenium tuum, primus deduxi, primus ego duxi comitatus sum ad undas Pegasidas, quo tibi dixi Pegasus percussit terram unde fons musis sacer emersit. Ergo unde Pegaside sunt aque musis sacre. Ida. Ad undas Pegasidas deduxi quia ungula Pegasus percussit terram et fons emersit. Ida. Bene. Ergo sunt fontes musis sacri. Ah, iscio si es quod tu nasus tuus hoc mundo est, sed nunc ego etiam in hipio hoc modo sentire. Nasus fortasse tantum quod audio. Contagium. Non, sed non, sed tu es nunc in Italia. sed per rete. Tantum potes uno modo me petere fortasse per hoc instrumentum. Ita, virus transit per fila, ad te usque. Ida, videi in intratores. Ita. Bene abet ergo nunc hic versus iusias. Ida. Opte. Uh,
Tubi fuimus. Hoc Ah, ego peccans et primum veluxi anam primus ad adverti. undas ne ita Primum vena anam. perinet ne male perit vena fecunde aquae est non sterilis ut diximus. Ergo, ite nec male periret vene aquae fertilis. Fertilis. Primum anam adverti cum parva fuisti puella. Atque ut pater dux sociusque fui. Ergo, si ad uc cor eo de modo fervet, sapo sola te vincere poterit. Vita. Ricordo. Timi honestors mea mal quid cum antus est corrigere in lingua manglicam hic quid scripsi. Timio ne sors mea malla te retardet. Ne mea sors mala te retardet. Ida hoc fecit computatorum. Duo vocabulam. Ah, ita. Male te retardet, et post casus meus cor inops sit. Dum Aspetta, cor inops dixisti? ita cor inops. Cor tu mi des cor tibi pectus tibi Ergo cor res inops. neutri generis. Ita. Bene, cor inopsi. Dum liquit tibi solebam carmina mea legere, sed tua saepius mihi legebas. Ego saepe iudex et magister tuus fui, aut aures praebebam modo versibus factis. Quid significat aures praebere modo versibus factis? Audire, aures prebere, offerre, aures, prebere, aures, quibus rebus est dativo, versibus modo, id est nunc, scriptis, versibus nunc exaratis, ego audiebam versus, cos exarabas? Praebebam, offerebam aures, est offerre, prebere. Ita. Aures offerre, aures prebere, cum dativo, quibus rebus versibus modo factis, versus facere, versus scrivere, versus componere, exarare. Ita. Ergo vidius Ergo dicitur audiebat. scrivere anscrivere. Scribere, terzia coniugatio. Ah, Scribere. sempre puta vide se scrivere. Ok, etiam debevo mutare. Ita, etiam diximus etiam, scrivere, scrivere, scrivere. Scrivere et videre. Videre. Es videre, sed Ita. vivere. Vivere, scrivere, mittere. Ida hanc obram furtasse volevam dicere vivere, quod es Ah. videre. Videre, ita. Videre. Ergo, alcum tempus terreris effigere solebam ut rubesceres. Ita. Fortasse exemplo, quod carmina mea mei vulneraverunt, etiam tu fates succuta poenae meae. Tu secudas, Es, subauditor sis, hoc, non è? ita. Ergo dicit, forsitan quod carmina mea me vulneraverant putas tu Vulneratum iri. vulneratum ire, ergo hac de causa cor inops Ita. est. Inops Inops, vel, non escit. modo inops, ed pigrum, quasi, nilagens. Che inops per sé in primis est pauper, inopia est paupertas. Ah, cor debilissime, cor Debile. frigidus, non fervet. Vita. Bene, Pergamus. non li timere perilla. Tantumro persuadio ne carminante rebus amatoris centia scribas. Remove igitur. Ne carmen rebus amatoris? Tantumro persuadio ne carminante rebus amatoris centia scribas. Carmina docentia. Ite carmina. Dixisti? Ite Carmina carmina. docentia res amatoria, sergo. Ah, non est Paolo docere de Melios. rebus. Et se da liquidare un significat, docere de rebus, no, socere super rem. In primis docere come accusativo. E si fa lo dicitura etiam docere super aliquid, senza Ida significat sicut iam mihi certiorem exist. facere. Sicut cum Docere volevamus tegere de... illo librum in quo
Illudibrum quem inscribitur confessione sapis nihil. Scribitur, confessione, sì, da qui scribitur, Qui ida. inscribitur. Ida. Ah. Che subiectum? Ergo docentia res amatorius, melius. Bene. Remove igitur doctissima causa Remove, scisationis. remove. Remove, ita. Remove igitur doctissima causa scisationis, atque redi in bonas artes et sacra tua. Pulcritudo faciei tua minuetur anis, et Minuetur. minuetur anis, et front senile tuum contractum erit. Proms est, si fa femminili generis, Ah, ergo vero. frons senilis tua eri contraetur. Ah, potevi essere, potuisse. No, frons frontis est femminili generis. Senilis tua contracta. Itatime bomne omnia senile tua contracta. E non intelligo anche iniam. Ubi dicit Et incit. damnosa senectus est subiectum. Non ubi. Damnosa Ah, senectus è italo incit questo. manum formae. Senectus est senilis, non? Ergo, secum feret damna. Ergo, damnosa. Senectivum, damnosus, damnosa, damnosum. Senectu damnosa, quae secum fer, solet ferre damna, non ne valetudinis, ergo, debilitatem, infirmitates, secondia, morbos. Inicet manum forme, manum inicere, sicut impetum facere. Ah, ite sed. Capiet, inicet manum formae tuae, ed est corpore pulcritudini, fiet tempore ut minus pulcra. Sis. Ah, ergo, Ergo, hatte caso dicit. senectus capiet, arripiet formam tuam. Quae Ides. nullo strepitu faciente venit. Ida. Quando cumque aliquis dicet, haec femina pulcra olim fuit, dolebis ac quereris speculum tuum mendax esse. Ida. Ita, Speculum ego mendi. me ministi de... Hoc placet tibi, iquersus. Ita, sed me ministi ne id quod dixi de matere, Ida. cum Ida, bevidi. queritur etiam mater insulmentum Defondere. ad pondus Ida, monstrantum delibera. mendax esse. Ida. Ida, ego dixi me tibi narravise, dum Et in era tra estivi. et in tutubulo, atque Ida, dixit, et tutubulo. ita sed Aloysius dixit tutubulus. Ida, ida. Sunt quidam qui vocant YouTube tutubulo. Qui est ita est interpretatio in lingua latina muius Ita sed verificandoci tutubulum. YouTube ergo tutto ma sed bene Ego id inter ecco se elegutamen lo saipe dicere YouTube. Bene. ego quoque Ut iximus fistula et non debemus curare ita legis rebus. ita ita Pudebat, dixit pudet atque me debere, come dicitur, latrinam, totam latrinam mundare. Itane? Ita dicit. Bene, Bertat. Spero non ite munda messe. Ita sed quid speres non ita mundum esse Non ita latrinum. immunda bides Ah, bene. tordinam Putavi est. te dixi non ita mundum. No, non summa lo sicut. Ita se non credo non credo eam verum dicere. Itane? Ah, fantastico. Adeam scribam. Ita recte dicis Marlena, immo Ah, ita, postulam totam nomum. Ita, immo postulam scrivere adem potest. totam nomum mundet Iosias. Ah, non li scrivere hoc vult fructa servera faciet. Ac de causa. Sed bene fecisti. Bene Ida, fecisti. sed... A liquidare l'interrogandum. De reversibus lectis, non de reversibus quos lecturus est. Quedam al dubia de vocabulis de grammatica? Inime. Possumus ne pergere? Ida possumus. Et cum debebo lavare catina? Idos.
catinos, sempre dicio catinas sive catina. Cum catinos lavare debeo tantumoro intergo, tantumoro oro ne dieque habemus pastam lavare In debeo. facere diversa. Ida, quod dune, non è cum si multum tempus es illa rubra ius, Ida, non è, rubrubius. non bene oletet, es, non mi facet catinas. Ora, Ida. Presente, mi si est case, pretende, si est case usicatur. Ergo, plus Ida, tempus atque est consumitur. difficile, Ida, difficile, lo difficile rimuovere. se scorradere, ita, ecte dicis. Deve essere fortis. non fortis et opus est tempore, hoc, sin Tempore, et dubio. hoc non mi placet. Et interrum aqua es in interrum tam madidum es vestiment, madidas vestiment ut. Tamadia sunt vestimenta, vel tamadia est vestis, ut debeas ammutare. Ida. Lega sus quod fidem, Dios ias, perficiamus soccam. Bene. Sunt tibi opes modicae, cum si stingissima magnis. Finge sed in mensis censibus esse pares. Nempe dat Quod cumque? id quod cumque libet fortuna rapidque. Irus et est subito, qui modo cruae suserat. Singula ne referam, nil non mortale tenemus, pectoris exceptis ingenique bonis. En ego, cum cariam patria vobisque domoque, raptaque sint, adimique potuere mihi. Ingenio tamen ipse meo comiturque fruorque, caesar in hoc potuit iuris habere nihil. Quilibet, hanc saevo vitam mihi finiat ense. Me tamen extincto fama superstes erit. Dumque suis vitrix omnem de montibus orbem prospiciet, domituma Martia Roma legar. Tuquoque, quam studi maniat felicior usus, effuge venturus qua potes, usque rogos. Bene, gas finis non è vita. Ergo, ut fortasse telexisti agitur de quadam comparazione si vis. Eri locuti sumus de pulcritudine, non è? Ita. Quae tempore minui solet, senectute minui solet. Ergo, loquimur de rebus fluxis, de rebusque non manent, sed evanescunt. Nunc loquitur de alia re, quae facile evanescere potest. Sunt tibi, tibi opes modice. Opes, qui sunt. Opes labora. Non opera, opes. Ah, opes, ides auxilium. Opem, ok, singularis est auxilium. Ah. Opes sunt divitiae, pecunia. Ah, opes opimae. Eita. Sunt tibi opes modice. Modicus. Qui significat? Ah, Modicus ergo. magnus, es parvus, quid est modicus? Intelligo e contextu id quid iam legimus esse magnum, sed nesciebam No, modicum, sì. modicus est nec magnus nec parvus. Ah. Modicus. Ah, nesciebam. Nec magnus nec parvus. Ita. Si, sicut via media. Ergo tibi sunt opes modice. Ita. Non magne, nequatamen parve. Cum sis dignissima magnis. Perilla est dignissima parvis. Opibus? Parvis divitiis? Minima. Est dignissima? Maximis divitis modicum. Maximis divitiis. Sed quid suadet, ei, Ovidius? Finge, sed finge, in mensis censibus esse pares. Ergo, Finge? fingi te esse... Ah, no. Vel, finge, eas opes, esse pares. Censibus in mensis. In est?
Se di qui Mentus des specificat. il mensis maximum es Eta, quid est census? Census. Qui erant capite censi. Non legibus decensu in familia romana. anche Martino. Homines dividebantur, cives romani dividebantur, prout census. Dividebantur in classes, in quinque classes silecte memini, prout census mutaretur, ergo divitiores pertenebant ad primam classem. Pauperiores, imo pauperrimi, erat capite censi, liquitantum suum possidebant caput, id est suum corpus, erat pauperrimi. Ergo, Decito videos, finge, mente finge, tuas opes, tuas divitias esse pares immensis pecunis, immensis censimus. Bene, Dativus. ergo, ida Nempe non es femina divis, dives. dives, Non est dives, neque tamen est pauper. Abet modicas opes, nec ergo, manias, nec abet parias. satis uticamus, atque Ita. Ovidius dicite eam debere, aspetta, Ovidius dicite eam debere fingere se habere maximam copiam In re. facias quasi in est mente fingas te esse divitissima civis divitissima nempe dat id quod quoque libet fortuna rapitque quid facit fortuna Nempe, quid significat nempe? Non ne vidimus hoc vocabulum. sicut nam Ah, nempe. Nempe dat id quocumque libet fortuna. Ergo, nempe dat id quod cumque libet fortuna, etera. Id quocumque libet et rapit fortuna. No, ecco, Isun. nam fortuna dat et rapit et sumit id quod cunque libet ei. Fortuna dat, fortuna sumit. Fortuna donat, fortuna rapit. Quod cunque vult, quod cunque libet. Quod cunque est indefinitum. Irus, bene habet hoc? Ida, bene habet. E irus est, qui modo Croesus erat. Qui modo Croesus erat, subito est irus. Mi dicite quis fuerit Croesus? Croesus, Croesus? Iterum dicas. Mi dicite qui No, fuerit? no, sed Quis iterum dicas fuerit? quis fuit ignosce Croesus. Ah, Croesus fuit rex divitissimus. Ah. Croesus. Ida, cre nomen Portasse in famiglia romana est eius mentio, nunc memini. Sed Croesus fuit rex divitissimo, cum narrat fabula sit nave, non è? In ah, estes Ida. capitulis. Fuit rex divitissimus. Irus, sidi, quid iximus in praeterito verso? Fortuna dat et rapita. Ergo, qui modo erat Croesus? Fir et rex divitissimus irus fit. Tu sententia irus, multi mi dicam qui fuete, sed Ergo suspicarisne eum fuis divitem an pauperem. irum put eum pauperem esse Fuisse. Ita. quis. Ita, qui a qui modo Croesus erat, fit irus. Irus erat mendicus quidam. Erat pauper in Odissea, quem Ulisses si fallo interfecit. Ergo, quid vult dicere? Quodiam minimus apudare scriptores, conditiones humanae facile mutari, acceleriter quidem, interdum subito, repente, fortuna dat, et rapit, et sumit, et qui nunc divitissimus est, Paulo post fortasse pauperrimus. Erit. Ita. Ergo, quamquam tibi sunt divitiae modicae, et quamquam dignissima es maximis divitiis ut existi, tamen finge te habere divitias pares immensis censimus, non è? Undicit ipse poeta.
Singula ne referam, nihil non mortale tenemus, pectoris exceptis ingerique bonis. Ergo forma, pulchritudo, minuitur evanescit. Divitiae, modo erat cresus et fit irus, ergo fortuna datet rapit. Ergo ne singula referam dicit Ovidius, locus est de pulchritudine et divitiis, ne loquatur de valetudine et alis huius generis, eius dem generis, qui dicit, nihil non mortale tenemus. Id est, duplex negatio, nihil non mortale tenemus, quid sibi vult? Ergo aliquid mortale, aliquid immortale, aspetta, nil non itare cavernum est, portasse in lingua anglicam es convertem. Ergo, E quae tenemus non nisi mortalia sunt, ni non mortale. Nes omnia quae tenemus sunt mortalia. Nil ergo non. nil non mortale Nihil est. tenemus quod non est mortale, ergo omnia quae tenemus sunt mortalia. Peritura. Bene. Duplex negatio in lingua latina est affirmatio. Ida, sicut non numquam hoc placuit magistrum meo linguae latinae. Non numquam, et Ita. Duplex negatio affirmatio, non le obbligisci. atque ter es ter negatio es come dicam duplex negatio es affirmatio et ter negatio es negatio in quater Volumus duplicare ad infinitum. ita sed hoc debebam facere in rebus mathematicis Ah, i rebus matematici sono i rebus in textibus latinis. Ergo, hoc convidiam hoc cogitam de rebus mathematicis. Concitabis de rebus matematicis. Sed, si omnia sunt mortalia, aliquid est immortale, quod non est mortale. Pectoris exceptis ingenique bonis. Ergo? Ni non mortale tenemus, pectoris exceptis ingenique bonis. Ergo, pectoris exceptis bonis ingenii. Bonis pectoris. Exceptis bonis, indes bona bonorum, exceptis bonis et pectoris et ingenii. Omnia sunt mortalia, exceptis ablativus bonis, cuius rei, pectoris, animi, et ingenii. Ita. Ergo doctrina, exempli gratia, scientia, multarum rerum. En ego, Uncaream patria vobisque domoque, et rapta sint, animi qui potuere mii, incertam ipse meo, comitorque florque. En ego, ecce ego, specta me, cum caream patria vobisque domoque, quidicit. Et rapta sint, adimi quae potuerunt mihi. Ita, ego cario patria, Cario vobis, amicis, familiaribus, et cario domo. Et cum rapta sint, que potuere animi mii, que potuerunt tolli animi mii, ergo omnes ut mi raptan. Cario patria, cario domo, cario vobis, cario divicis, cario commodis, sed quare fruitur Ovidius? Aspetta, ingegno suo fruitor donne. Ita. Ergo ingenium est unum quod rapi non potest. Ita. Quamquam hic in terris remotissimis sine rebus omnibus mihi caris, tamen ingenio fruor meo.
Ah, sed Ovidiusiam dixit, sed in lingua latina non videtur esse bonam sive rectam es quodam diu vivo inter terris Sed barbaris. lingua non est ingenium, Ah. an lingua idem est atque ingenium. Ingenium sunt ea omnia quae cogitare, intellegere cine possumus. Ergo lingua est pars doctrinae. Non Sed est tot. doctrina itam non est Tus aliquidam, finus dirus. be ille essicut fuit virquidam de quo legimus in illo libro qui inscribitur sermones Romani, fuit Ah. valor nomen eius incipit litera Simonides. est. Ida, Simonides. Simonides. Simonides idem dixit cum fuit in naufragio Ita, ita. an Dixit si omnia recte sua termini. secum ferre, quia secum ferebat ingenium suum, cetera omnia cum sin dona fortune possunt dari et possunt rapi, possunt animi, non? Codixit etiam Ovidius. Caesar in hoc potuit iuris habere nihil. Ergo Caesar Augustus in hoc in ingenio meo minuendo si vetollendo potuit iuris habere nihil. Id Nihil iuris habere potuit Caesar est? Ita. in meum. Nihil Ergo, facere potuit. ita Nihil putras iuris, latinam. nihil facere potuit. Caesar in hoc potuit iuris habere nihil. Mi placet. Ita. Qui libet, hanc sevo vita mihi fini Atense. Metamen extincto, fama superstes erit. Qui libet, finiat quid. Finiat ense vitam, finiat vitam, saevo ense mihi. Ita. Finiat mihi hanc vitam, sevo ense. Qui est ense? Est? Ense est gladius. Ita, ensis est gladius, ergo fero, gladio. Metamen extincto, fama superstes erit. Me mortuo? Aduc avevo fama. Ita, fama supererit mihi mortuo. Superstes erit. Dunque suis victri septem de montibus orbem prospicet domitum Marcia Roma legar. Donec quod subiectum est? Vitrix Qui sias victrix? is femina quae exempli Non lo graf aspetta, no. Vide il a ah. libro. No, ita, est qui Utrio victor vincit. sed vitrix Ita, sicut sed coniungit oric cum duobus vocabulis. vitrix Martia. Martius Martia Martium est adjectivum. Ex verbo quod est Martia Mars Roma. Martium. Ergo, donec Roma Martia, cur Roma vocatur Martia. Quia origo urbis Romae coniuncta est cum Deo Marte. Mars fuit pater Romuli. Aita. Ecco. Donec Roma Martia, victrix populorum, quid facet? Prospicet quid? Domitum. Domitum quid? Domitum? Domitum de montibus. Aspetta, non. Domitum omnem. Orbem. Orbem. Ita. Des donec quoad Roma prospicet orbem domitum, victum, domare, domuis domitum. Unde prospicet? Ex septem montibus. Ex sui septem montibus. Qui a Roma sita est intra septem montes. Ergo donec Roma aspicet totum orbem domitum, ex sui septem collibus, sive montibus, ego, dicit Ovidius, quod est ultimum verbum. Legar. Legar. Inspectat sed ubi vitrix con quid Victrix. significat? Quae vincit, sicut Ah. victor.
Asse es No, ma... feminini generis, non è? Ah, Ita. hoc dixi. Ita sed conducitur cum Roma, non est victrix quisquis, est Roma victrix. Ah, bene. Ergo Roma Martia victrix, quia vincit omnes gentes. Ergo Roma, et quest Martia quia Mars est, quia Romani sunt progenies dei Martis, dei belli. Ergo Roma victrix populorum, victrix gentium. Quid facet? Donec Roma prospicet, orbem domitum, donec Roma manebit, stabit, dominatrix gentium, ex sui septem collibus, septem montibus, ego dicit Ovidius legar abominibus, immortalis erant. Ah, bene. Ita duca et ferum dicit. Est quod sepe ita, quamquam Roma iam Dio non est victrix Martia, sed est quod sepe scriptores dicevant, id est dicevant, arte poetica et carminibus se ad immortalitate pervenire posse. Hoc dixit Horatius ex semplicia in carmine quo dicit ex egi monumentum aere perennius. Ex egi monumentum perennius aere, quod plus temporis duret ipso aere. Hoc dixit Ovidius de, dixit Virgilius de Eurielo et Niso. De vobis fama feretur, donec carmina latina legentur, et aduc eorum fama vulgatur. Ita. Et hoc dicit Ovidius hic, ergo est locus communis apud poetas. E qui dicit: tu quoque per illa, quam studi maniat felicior usus, effuge venturus, qua potes usque rogos. Qui devet facere per illa? Tu quoque effuge venturus. Quoque per illa, effuge ru rogos venturos, id est mortem futuram. Qua potes via, quo potes modo. Et maneat, quam felicior usus studi, maneat tibi felicior, id est habeas ex tui studis, usum sortem feliciorem, quam ego. Tu quoque, quam felicior maneat usus studi, usus artis poetice, ergo felicior, Felix non significa tantum laetus et beatus, et Felix etiam qui habet bonam fortunam. Ergo hic est coniunctivus optativus. Maneat tibi felicior usus artis poetice, et effuge venturos rogos, futura mortem. Qua potes via. Quo potes modo. Ave qui dubi? Non, sed hoc pars videt pote se dificiliorem. Cur Dificiliorem. difficilior Dificiliorem quam parsque ante narratos. Non est sed quia. loquens de ultimis duobus versibus andet tot carmine. Non, de parte quam legimus hodie. De tota parte quam legimus hodie. Abes aliquot abes dubia mi dicas si quid parum perspicum sit. Si Ah, quae omnia nam evidentia vocabula adresse perspicua. Cresus est rex dives, Ilus est mendicus vir, Parassinus quidam, e parassita. Quidem vul dicere, Ovidius? Laudat per illam propter ingenium, et eam excitat, ut plura, ut pergat scribere, ut plura scribat carmina. Pretermissis alis vitae bonis, quae bona plerunque fluxa sunt.
qui a non manent, qui a pereunt, tales sunt divitiae, ex obligatia, talis est pulchritudo corporis. Ecco, Ah, beatitudine. pulcre sono infinito. Vita. Ecco, omnia fruunt, evanescunt. Tutam perga scolere litteras. Et, ex opto etiam tibi, ut habeas sortem sive fortunam feliciorem mea ablativus. Ita. Et io in ultimis duobus vestibus hoc dicit. Sed etiam poeta, est etiam carmen in quo Ovidius, non con superbia, se animum extollit aliquantum, quia dicit, mihi rapta sunt omnia. Rapta est domus, rapta est familia tota, non? Rapta est patria, urbs dilecta. Sed tamen ingenium doctrina rapi non potest, ne ab Augustu quidem rege totius mundi. Ergo poeta, iactat suam vim, quae est in ingenio, in musis colendis, in carminibus scribendis. Aliquid addendum, aliquid interrogandum, Iosias? Minime. Ergo, pretermittamus octavum, Carmen, tantum 4 vel 5 versus velim leggere noni, Carmenis, quod est omnino alterius generis, quam Carmina queiam legimus. Ergo, si abules difficultates, ne inde cum Carmine septimo mi dices. Nono pretermisso, octavo pretermisso, Ioscas, videambus nonum, quod est omnino alterius generis. Bene, omnino al. Legas aliquo ita agitur de origine urbis tomorum cur tomi cur ec urbs sic vocitetur cur sic cita appellata Ovidius explanat ergo agitur de re omnino alia audio legas. Semper solitam spirare antequam Ita, aerem in immittere, come le dicitur spirare, aerem immittere, emittere spirare, in ex mittere in ita, expellere. emittere hic quoque sunt igitur graiae quis crederet urbes inter inhumanae nomina barbariae. Huque Mileto misi venere colone coloni in cui gettis graias constituere domus. Sed vetus hic nomen positaque antiquius urbe constat ab absurdi cae defuisse loco. Consiste, primum vidiamus os versus, quid inde incipit fabula. Ergo, hic quoque, ubi est Ovidius? Es vidiamus futurum recte dicere nomen post. Tomis. Tomis, bene. Ah, bene, non Et, Thomas. no, Sì. no. Est ne locus hospitalis? Ut dicit Ovidius non est. Est locus in hospitalis remotus, barbaros, dicit, non è. Sed, dicit, hic quoque sunt, quis crederet, graiae urbes, inter nomina inhumane barbarie. Quid anima advertit, Ovidius? Anima advertit ibi quoque esse quid. Aliquid incredibile. Ita. E quid est? Urbes graiae. Id est, qui sunt urbes graiae. Graiae. Graiae, no, che ti dico. In Graius, qui significa graius. Eschio. Grecus. Ah, ita, Grai, più memini. greci. Ergo, dici, hic quoque, in terra tam inospitali, sunt urbes grece. Sunt urbes graiae. Internomina inumane barbarie, internomina aliarum urbium, quae indicant inumana barbariem, si ve barbarie, quidames barbarie, non? Barbariae? Ida barbariae. Ida, quae indicant inumana barbariam, vel barbariem. In Bene, venit nomina ergo. quaedam greca, urbes quasdam greca, Ovidius.
Gotomis sunt escivitas fuit illo tempore civitas graeca. Tempore quo Ovidius fuit Ovidius. non era civitas greca, sed Ovidius inverit vestigia, che si dico omnia nunc iam amittitur mysterium quod est in hoc carmine. Ergo, inverit Ovidius nomina quaedam greca. Ergo, dicit sunt urbes quaedam Grece, hic. Nomina me admonent. Me ancrem docent. Docet ex tarem lexitis Graecos, hic. Ergo, huc quoque Mileto missi venere coloni. Qui sunt coloni? Sunt agricolae. Sunt agricole, vel sunt, ecco, sicur vidimus colonus colonum, non ne vidimus in famiglia romana. Sed sunt etiam qui mittuntur, ad novam patriam colendam, in colendam. Exempli gratia, tuale quid fortasse dicissi de historia Graecorum, apud Grecus erat urbes, poleis, et ex multis illarum urbium, colonimit mantur ad novas urbes in colendas, condendas et in colendas. Ergo Graece ex implicatio edificaverunt urbes in Asia Minore, vel in Sicilia, in Italia Meridiana, illi erant coloni Greci. Ita. Ergo, huc quoque, ubi est Ovidius, venerunt, venere, coloni missi Mileto. Venerunt Milesi, id est cives Mileti, quae fuit urbs praeclara, Grece, fortasse divisti Miletum. Ita Fuit fortasse. urbs Grece satis praeclara. Ah, bene. Ergo, huc quoque Mileto venerunt coloni missi, inque getis Graia constituere domos. E quid fecerunt coloni? Ergo, constituerunt domos in getis graeis. Constituerunt domos graias accusativos. Des domos grecas in getica, in getis, ubi est Ovidius. Ita. Ergo, in locis getorum, in getica, coloni Mileto missi constituerunt, condiderunt, edificaverunt domos grecas. Sed vetus huic nomen, positaque antiquius urbe, constat ab absurdi cede fuisse loco. Sed, uic loco, vetus nomen uic loco est casus? Dativus. Sicut mi nomen est, tibi nomen est. Ita. Nomen uic loco vetus, posita antiquius urbe, ergo nomen antiquius est posita urbe. Est casus? Ablativus. Ita, recte dicis. Ergo, nomen uic loco est antiquissimum, est vetus, et precedit ipsam urbem, originem urbe, no? Ante posita urbem est datum hoc nomen. Et constat ab absyrti cede fuisse. Constat vetus nomen fuisse accede cuius. E Absurdi. quis fuit ille. Ah, neschio. Sed fieri sentis, non? Ergo, absirtus, tibi dicat tantum hoc, ed in de percebus, fuit frater Medeae. Quae fuit Medea? Ita. Non lo vedo, neschio. Audi visione de Medea et Iasone? Ita. Cioè, Quid non mi ricordo, facerunt? quando numero dei Quid fecit sono. Iason? Ita. Ida Quidebunt debuit. facere cum Argonautis? Ita. Debuit. Cum redigitur ibud. Cum redigitur? Es in cus file Bellum linguae sunt. aureum capere. Ida. Ida bellum. Sive. Cum una litteri. Bellis qui estitud. Tellis ita. Ita. Debuit non ergo longum interfecit, non? Tuscis.
Ita. Convultis, Eita, Convultis, Hominis, Convultis, Hominibus, est bellus, est neutro di genere, servono bellus, est bellus aureum. In qualche modo ti scrivo. Ergo, il luc cum quinquaginta hominibus comitantibus, il luc secondum it iason, nonne? Et secum non duxit in itu Medeam, sed in reddito secum duxit, filiam regis Medeam, quae sicut Ariadna eum adamavit, nonne sicut Ariadna Theseum. Ita. In hac fuga, in hoc argo Iasonis cum socis, et Medee, et cum vellere ut patet, in hac fuga aliquidacidit, et hic videbimus absirtum, quid ei factum sit, e absirtus ultimi iam dixi fuit frater Medeae. Bene, vediamo. Ergo, to be continued. Come dici tu in inglese? Accomodo, no? Ita hoc malo. Et pergesne linguam colere anglicam? Non multum temporis abui, sed velim. No, aspetta, manuscript si portasse. Accomodo. No? Non hoc malo. Manuscript? Primum Et man. primum bene. Bene. Ita. Eita, Come velli dici imperti tu, del quad. Lorna, Hoc italiche? modo, sicut anglice. No. Continua. Ah, Sic bene, un nuovo capo. semplice. Terza persona singolare, non è? Ita. Continua, di Laliot. Non essere sicuro che ti mi placebit. Quia Ita. aliquid in hoc carmine est coniunctum cum lingua greca. De inde videbo utrum Ah. agnoscat. Nexum cum lingua greca. Ah, bello. Ah, de casa, se non omnia dicere, alioquin, si omnia dico facilio, dest, si dico, qui, si ti mi dico, quid factum sit absirti, vel, aliquid simile, absirto, è facilius, non facile fortasse, sed certe facilius. Ergo, melius est gradatim, come dicam, ah, non mi metto vocabulum in greco, mi mente, apocalipsis. Sed, no, melius erit gradatim. Come dici tu? In venire, verum. Aspetta, vediamo sul cavolo. Neque in cuspide est vit. Venire a bene, singutere Est qualunque in lexico. Aspetta. expecta se qui dis vocabulum Detegere. detegere Tegere, contrarium detegere, in est apperire, ostendere verum. Detegere. ah sicut Fate capibus facere, ita. Detegere, ostendere, facere, falleron ita. Ah, poiei. non tempora mors. Sed hoc facemus. Ergo, ut Fallerum poi. credo. Quid? Possiamo sì, dire anescheo fallerum poi. Sì. Sed unum vocabulum qualis. Se di bene, detengere, benedicitur. Est sicut Ah. apocalypto grece. Apocalittica. Apocalipsis est revelatio, dicamus ergo patefacere, aperire, detengere. Qui attengere, tectum est operire, detengere est ostendere. Ergo, io sia, si habes tempus crass ora decim. No. Aspetta, nunca putte, quinque ora. Sive cras, sive Iovis die ora decima. Vidias tu, qui a Nationum debes exercere musicam Italia uius generis. No, ut credo che rassola decima patro. Habemis tempus ad paraphrasim? Spero. Cum dici spero, resta dubbia. Cum Se dicis ita, dixi resta spero certa. preterita occasione. Ah, bene. Ergo. Ergo. Exemplum secuti preteritum tibi finem habebimus. Confidemus tibi. No, Allora, hoc optasse non deve sfacere sed. spero me cras melius locuturum.
L'awkward de Ai, voce de naso. de vita. Qui a Cuba non satis aeris ingrediatur per nasum, cogor et lo des et cogor ore loqui ut fieri solet silentiam spirare ergo Ida internum est es sic ut hoc incommodum plus minus in ita hoc modo ita loquis. est aliquantum incommodum non è Aliquantilum. Non ho capito. aliquantindum ita bene qui Aliquantilum. debabet Josiah te videbo cras, spero te satis temporis abiturum ad rem scribendum, sic qui difficultatis vel rei non costitute venerit, mi dices non per Ida, cursum et electronicum. potessi vis hodie mitere epistulam ad materam. Egaudemit. Ita. E dica biosias demet Da, totum se quae domum sono volete, mundare. di dire hoc. Oh, che non dica, ah, non vis me hoc dice. Ah. Bene, ecco, dica, ma è successo che ciò sai acud puntini, punta, punta, punta. Ah, ita. Dei. Ah, Mater Italia. plura excogitare potest, No, come dicas. dicitor, plura estorment, come dicitor. Ah, non mi visco l'inconatino. Cediate consequenze. No. Ah, Ita. Sed non postula dicas hoc matritices ego persuade aut Iosias veniata ad Italiam atque mecum comedet claquem divinam. Usqua d'Italia, ut comedas glacia medivide. Sed bonum, Ita optimum. postulant. Dicas Ah. postula ut persuades ut Tantum ad glacem et imbibile comedendum. non, Ah, mutare. credevo tantum ad glacem et imbibile comedendum. Ego. Etiam ad placentem neapolitana, ma pasta, mentale, non... Ita, sed haec Vis so minima farsite. Non minima, sed gratia fieri, ut videtur. volo comedere quibus Italicos teitorum videre non per te Ah! che Et quodam primum die convenire Toma, donum mezzo, scere quindi nunquam Tomam convenisti, nunquam ita convenisti dictur sum Toma. convenire cum Toma ide Vel custam amicos convenire iam Tomam, etiam. convenire Tomam volo custam amicos videre in academia et Se non volo credo mater non vulti in Italia venire o canno. cur. Mater tua. E qui aut dixit iam bis is ultimis duobus annis. Hic fuit, ergo vult petere alium locum, non è? A vul Barbados petereita. A Dimmi, mater forte. non vult, mater dixi se iam Italiam pedivisse. Iam bis, ergo. Nesque Ult utrum aliquid mater aliud aliquid. gaudet videndo Gaudiat. gaudiat museus videndo tamquam ego. Ut credo tu magis gaudere solis, Utrero, ecco, ita. videatiam in Museis Vaticanis. Ita. No. Sed Museum Vaticanum fuit mirum, fuit Ea magis delectatur, ora marittima, locis naturalibus. ita. Vult perdere Barbados. Ego quoque volo perdere Barbados, sed fortasse numquam amicus meus iterum videbo qui. Ah. Non, Abis ex quattordici, abis es iuvenis, abis 13 annos, mox ita. 14, ergo, abis satis temporis. Sed Des... quidam qui annum preteritu, credo, venient ad Academia. Exempli, Ah, iterum merunta. Alfonsus, credo. Culo che dicis. Iterum Alfonsus nunquater ibita ad Academia. Fuerunt quidam qui mea convixerunt in Hispania, ergo cum essem in Hispania non credebam me eos iterum visurum tam cito, et praeterito mense eos conveni, ergo Ah, ergo vidisti eius in Spagna. eos conveni in Hispania, sed nunc in Perù et in Bolivia, qui ibi vivunt, et quos da malios vidi in Mexico, ergo videtur tam difficile. Se l'interdum res difficilis, fiunt faciliores. Ergo, pende tali quantum a voluntate, a tempore, et a fide. Ita. Ergo, quindi, confidas. Ida. Habeas fidem tibi ceterisque.
Et fiat. E per te le ave stan multum temporis, plus temporis quam ego, che ego iam ambio trigintannos. Ita, Ego vita sed, mia brem fit immins. sed, fere plus minus ve multi, plurimi homines ad hanc aetatem solnunt vivere, non è? No. Non... Antea, se nunc ego Come lo dici tu? semplicia, ita, omnes avi, ita, omnes, ita, est numerus medius, lucamus, omnes avi mei pervenerunt ad nonagesimum. Unus avus, alter avus perit cum aberet unum et nonaginta. Alter perit cum aberet quattuor et nonaginta. Nunc habeo una manent avie, et altera abet nonaginta, et altera abet hoc. Sed in Italia ex omnibus partis in urbe terrarum primum vivunt maxime idi qui sunt in Japonia et dein in Italia. Idane? Ida. Hoc nescebam. Et in Sex civitativus quattuor foederatis. avis omnes pervenerunt ad nonagesimum annum vitae, quod non est paramut, credo, non è? Ida. Volo videre in civitativus foederatis qui sit. Dicit. Aspetta, dicit hoc. Dito. Dai, si aspetta di venire così. Bene, quidam. Eita, leggo con la guida. Octo quinta e quattro, bene. E satis. Eita. È stato il tempo. Et in Japonia, quides. Aspetta. Vuol vedere qui zitte. Ah, Felicit. Ices quadam imago quod monstrat. Ergo. Aspetta, tibi... Nescitur un pungetur. Yes, ne? Eta, Yes. video. Bene, dicit... Vidi, Intellexi. In America Paolo minus quam in Italia et in Gallia, satisficut in Spagna et in Germania. Ergo, bene, volo... Videocolores, no? Hoc dici. Ita, ergo, hic est plusquam octoginta, et Ita, vidat. intellego. Civitates esses, hoc. Usque adopto agili, intercepto agili, ita, vidi. In, Mexico. Dein... Ruteni non solunt diu vivere, No, videt. non pervenientus quod septuagesimum videtur. Cur ruteni non vivunt diu. Penetut, credo, et a cibis, et a qualitate, ut aiunt vitae. Ergo, ut videtur, loci, civitates pauperiores, ubi sepe cibi etiam peiores sunt, plus amen difficultatum, ergo, Ida omnes vide in Acinius, cioè il Celerius moriuntur, preteria, preteria, etiam, multimorbi, sunt calore, sì, Davidi, vidi, Ida hoces ok ergo, nomet iuvam. preteria, a cibo et a mare in primis, et a genere vitae, etiam. De civitatis foedera, bene. Et hic est Iaponia, vide. Eita, Bene. Bene, video. quindi. Ah, c'è Ergo, ultimi dixi. saltem abes quadriginta annos. Quinquaginta, quinquaginta, abbiamo triginta. Ida, saltem quinqua quinta. Ida, si non morier. Quamquam etate vires, etate purridente vires minuntur, vires corporis. Ida, ida si non morieris raida liquid sint. Ah, ita, ictimus, morte qua da violenta. I test, dai, ti mi dica un po' squinquagintannos, comodores se abiot.
Te Ita, cercerò, sia duc cercerò. vivam, quae sia ducis. Sì, beh, idem dicere possum, Bene. quiaduc vivam. Dici, sia duc vivemus ergo cras, sia duc vivierimus te cras videbo. Bene, ergo, gratias diviago plurimas Sì, pro sì. aptertam. Saluta omnes a fute. Ita, bene. Quis Valeas tac. quantibe. Vales tu quoque, io sias, valias. Spero ut mel.